Эти кунья на фирга сахасрен информационный бири студия Галбой Василия Вололибин. Бучаска. Экологтар бүлүү гүлөйтүгөр көстүбүт ракета тобокторун чинчи яктыра. Космический аппарат сорготун бегаһа бүлүүгө тексердилер. Ынак сүйүү төрүйөк бир эркеме сагаланна уусалдан нагыустар бүлөк бүтек кислөгөйн элегелүлөлөтө. Сотрук эминен күйөк экранга мен үрүң түйүнеримден саңа сахалы кийне таксар пресс-көрдөрү үттен корреспондент материалы. Экологтар бүлүү гүлөйтүгөр көстүбүт ракета тобокторун чинчи яктыра. Ол курдук космический аппарат сорготун көрдүр тээр тахар үлөнү быйгаачылар сууспалара. Айылга карыстабылын министерствете уна Роскосмос ЦНК терилтете ыттылар. Бага рабочий бөлөк 200 киле яхынак тобок частарын комуян тээрге табыгастаах гынар бээбиттере. Бу кемиңе фрагменттары бүлүүгө тексердилер. Онтан экологтар тулалы рейгени үйрэттилер салгы чинчиге хар боробатын ылдылар. Итене ракета тобокторун эме анал прибордарынан беребиркелетилер. Кулун тутар уонаксыз күнүгөрдөйдү президенттин талар быйбар болары турар онуха быйыл кекке улары ийкирен быйбардачы пропискадыттан тутулуга суах ханнык багарар участокко тиен колагын берере көңүл. Билген багалаактартан сайыбылыйнялары кулун тутар 12 күнүгердери хомуяллар территориядагы быйбардыр камыыяга бээтигер эбетер кинилерге адрыстан элбех өңөнөңөрөр кийин филиалларгар тиен итен интернетке единый портал госуслуг сайтынын өсүрүйөкко сөп. Бияка холбур хака хериор отут без территориальный выбордыр камыялар хайбылыйнялары лоролыр онны түрдүн түет МФЦ подразделениялары ол түмүгүнен бу бүгүнгү күнгө каюя 504 тантакса хайбылыйня кирди. Этинне белиэттен этияк бүнө бордугелбе хайбылыйня кирди. Нерингри алдан мирней онны жокускай корот территориальный выбордыр камыялыргар. Онтон улустартан этер боллакка колур булун курдуг улус келбек хайбылыйня кирди. Сахасын правительствата бүлүү бөлөк улуустарын уотунан качыйга тухуламыт инвестиционный проекты чопчулор. Видеоконференцияга алрууса Россия энергетикага министерстветтин Хукелинге энергетическая салаяр компания Якутскэнерго Сахасыра корпорация представителлери катыштылар. Муняка сүрүн боппурунан мирнеге сунтарга нюрбага накынга тутуллар. Үрдүгү күрүлө аксаңа уот сетимин тутууну көрдүлөр. Ол курдук уот сетимин саңардар инвестиционный проект буэнер улуустарга улахан солталаах тутуу бардагана уокка качыктаахын сул болуктах дизель уматыгын туханыга яктах санатан эттека сунтар нюрба бүлүү үйе бүлүү райондаргар уот сетимин тупсарар үлө туһунан түөт өрүттеах сөбүлөңө 2-16-сылаакка 2 экономический форум кемигер түһер себиттире брые күйөрэттер чинчиер үлөнү ыытар бастыкы түхүмага бүттэ билеген 2 түхүмак сагаланар. Төрөбүттылы үйрэтии бүгүнгү тургун уонна иники кескелин тугунан кийин кепсетии ил түмөнгө буолла жүллехиге народ депутаттарын серге учуталлар общественный үлөнү көгүлөтчилер печат үлехиттере төрөбүттер кытыннылар. Төрөбүт саха тылын үйрэтиге билген үгүс кыхалга бар туак кандык иннине федеральный республикада сокондаргар саха сколата диэн ыйылды бат. Итинтен сиэттерен кандык тылынан огону уярын үйрэх кыхата бээте ыйар онун ие тылынан үйрэтии каачыктанар. Ага жүллехиге маны теңе сколага сахатылын үйрэтии чааха сарбылыбытта кийин куракка саха кылаха тийбете. Төрөбүт тылынан үйрэх кинигете акыяктык таксара харгыстыр диэн ыйдылар. Боскула кирен хаста олорга, бу десаттарга, ого терилтелергер, бу надалах литератураны, ого хептех, оны хайындарарин литератураны ылыга, бүп хача анан каханды көрілі бәт. Онын бінен халалта хайдағары, иннен туханнақ директанар, органнар, туханнақ терилтелер бағылар, хаян детіні болғымта аланнар, туқпар бейбейді хитимі хитері хақтақ бәт. Төрүттылуонна сурук бичек декадатыгар дагаттан Хотугулу Леңи Федеральный университеты бүгүн үгес болбут сахалы диктан терьер. Бу акцияны төрдү сылыны ыталылар уонна бээ билетин туркутуон багалаахыт чатах саана эбилден херин белетиллер. Преподавательлер диктаны суруяр атын омуктыллах уонна сахал студионнарын билилерек кийенден этеллер ытчат сүрүннен стилистика уонна пунктуация сыйгаларын оңорор. Троевтар хайыстыбалары хаңыр уусалдан 2 лөгөй нелеген улуктоого Иннокентий Троев бу күнгө 9 ынак номно төрүйөк бирде ден кепсир. Билген улууска хоргор моостаак төрүү руухур кемеэтеңге барар баахынай уонна чаахынай хайыстыбалары ааган ынак сүйүак саана 600 төрдөн үстөбөнөнө биллибит Екатерина Захарова сырдатар.
Оларта тутусыларыттан бағаны қайыстыватын тудан оларар тулына бөхелегер сайлықтағыны бир бастықынан сөргіп бүт, Иннокентий Троев қайыстыватыгар сүрбәккен ақтан бұйыл 9 сөйі әрдетәңі төріуғы берді. Қайытта сатуру кәмінен саға ғыр аппарат ұлынан күнгі үс ғымға илей үлөте чәпчек керіңнәк. Барты маңды келінен үйгін Бегал Аллах. Мне надо шучбурган тарьёгу бед улабыт. Екатеринчуан Алтасылла қытый қайыстыватын гранын ылан, қаздығал болан кыттыхан білеген төбелеуынан тоғуанчы сөйіні туталылар. Атырын оға сайылыққа субай сөйі бөхелек егер ынақ нейрі өтті тұрар. Сылғы беген тонны өйті туттарарға доғы бар түйер сәлілер. Намантан 5 километр дәрге мей бір қотан нақпы. Нанын тақ ұтанын шүгай сайылыққа. Жүгас. Оны біле оттақ сидірім жүгасты. Олеген оны ол субай сөйіні нар. Тахад, отонгду. Коми манна котан топтум манна туах. Эсе бил олара жету тахтах бекстир. Сөйүнө иттер ки яхата бекстах жаһаны үлөң арын оңорбукка теңнер. Иннокентий Троев Куранда жылга үнөр сөйү эби ахылыгын һәр сорогун быйыл олоққа килдерер буланнак. Мен ванганы олоқ сабыз саңа көрө сирелдатан оңордум. Муну каттанга ден сеттен сүйбөгөнү аренда алабыз. Бурук ылдыбы сетке. Суданский от тен оттан туакка шүгө. Куранга үнөр дилдер. Мне тоже это был бойлгатан до того, как была мне ходанкана. Мне юкка, ют передили. Тесі регер сөйі еттен дұхуат келдерінер кейеқа бір сүрін күхалғата продукция сыната. Маныға үлебіт түміге көліхім бүтін толу юақтақ денетер, улахан қайыстыва сатабыллақ салай ачыта. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан. Мен халыска бойы бойынша йыллар бетерәннәре Себеске союз жоруя Федор Попов скверін растатлар. Доблесть общественный түмсүк ыттылақтар республикаға ытылла турар. Тыынча төй жылы акция кыттыстылар. Бетерәйін Россияға билдерлебит волонтер онна үтөй жылур сылыгарананар. Бұқұрдық девесті ақырас кемнерге Афганистанға оны Чешняға сұлыс палабыд, бойы-бой жайылар ветераннары күрджақ сеппер тұтурдақ Федор Кузьмич Попов атынан памытынегі кісті қартан растатылар. Бәйбіт қамсаны бұтынан әдәрі чаттарға қолыбыр болы қаты бұт, боламыт кендеріме бұ седдерін оттырын бардың расқы тұтанлар, олары хеддерін төлбелерін бардың растанлар. Ирас сидя хуллах путна, бежит вести Россия, он та он. Герой Попов сквер, как лимит, волонтер, сын, кешетар, един, эдер чека, эдер колюня, кердюрю волун, деми был калимит. Ирас там, карн, али сюргутамит. Бойовой жайлар кыттыл ақтыра отут 5 тілейіне ақ доблестен апшестивный түмсию бұлрыңаттан тірілін өлетін сағалабыда. Кеннер Улуска республика ғытылар апшестивный тірәйінлерге кыттан бәйлерін өтеу қолыбырдарынан үйнер көлөнінен патриотическай итеге өлелі әлілер. Уже тон күнжас жыңо көмілігі сирек дау болырғар, сирек олырғар. Онтон сайын бұлағына бұламытығыр тоқ бар. Майалағын баран. Құмыяғын, көрөйін. Бұйыл үтіу саналыны оны волонтер сылын жәртетінен бойы-бой жайылар ветераннары арас тірәйінлері ұтықтыра. Гүлнар Олықманов, Александр Шадрин, Саха телевидениеде, мені қаңыз. Сұнтар ұлғығарты сирен үлігетін сылын кайлақтыра синтай тұрақтардар тұттылар. Манна барын хелектер түмсен аспыт сыл түміктерін тағардылар. Үчігі көрдірігіне сетіспі жоны чейстетлер. Итенне бір дойдулақтар бұйыл ұрайонға білдірілібет. Бейон орын тағары сылығар үрдік тағарылақты күлелерге қардатыл берділер. Тыхерин бастын көлілерін синтай тақтырдары бүгін қанлық дейлектер елде баралар әбеді. Оны білейін көрі өкпіт. Сұнтарлы оғар тыхерин өлеттерін сыла түміктенне, аны бейен оның тағары сыла білдерілінне. 2017-те тыхерин өлеттерін аны ұлыс балыға Анатолий Григорьев сүрбе 5 грамм білдер біде. Ол қайыттыра бүгін қардатылларын анылар. Кенелер албан аттара көлінеттен көлінеға аттана тұрды. Сылы түміктер саңа сылары еттіреңе кәккесі тейлі үләйет бастыңнары честенділер. Кенелер аттара тұғы қайыстуатын өрегірейіне онны культураны күтті әйтімнәк. Бар жамару мақтанабын, бары маңық түмсүйлі, онны өбілуін үләйетін, тұғы көйергетінен үләлен қамынан. Аспыт сыл бастын күн күрәе үлек ете ұлыйдур олыңқы дойдудын оғырда ғойнюта бары егені қабан үләді. Ол түмігер нәхелекке күрі орты ұлақан бөліктерінен арықсан 3 места 100 тұйынша, 2 места 200 тұйынша, онны кайлақтарға синтай тұрақтыр ойнынны. Тысырым бастын көлетін күйкей кутана көкіну нәхелектері үджі бардылар. 2 тұйынша он әтті ғылаққа. Бүгін әхелектері күттік ішсәңгі бастық местен аламысын тәт тұрақтынан біремелінімді. Үрі қал болын. Көйгі жұл бұтын көттіріміз бастатымыз. Енегенінті бұл нәға үйірі бұл ұлақан, ұлыс бұл жалтыдығыр
улахандык мактанабыт. Үлі жоны көрейділер, аны бұсыл ұстарға, онына бары оңырын тағаратшыларға улахан болғымты ұрылдуға. Мария Кабелян Ардемес Сергеев, Саха Телевенеті, Сунтар. Менерин түйіндерімден саңа сақалы кейіне сатыру кәменен улахан экранға тақсыам. Уыс уран қартынаны детса таяр қол бұғық Саха фильм кейіне кампанияты онына хифу ұсту жонларын еделі ақсы үйгі күттіған ұлылар. Кейінені тапталлақтыр көндерін көрсі олынню ақсыз күнгер сүректі еқтері. Онтан беге корреспондент мұт Саргалана Федорова пресс көрдіруге сылжан кейінені ан бастықынан сыналады. Устуджоннар кураттаргар Сергеляка көк сайын үгені. Бағасана атуларгар тугугыныққа, ауфылжан тапталы қайда қарыстыққа. Бойытықтар кейіне геройдарын долгуталар. Саңа кейіне сайын устыта жүкускай ғолы бұд. Жанра романтическай комедия. Хүрін сыйлы харуға дейін бұ, білігін студионы жа хаджар жаннар, студионы дебутта жаннар, маныкарым бараннар, бәлерін ұрыпқы, хамай, жоллах кемдерін санатынлар жет. Сүрін оролары студионлар Ализаны Слепцова, онна Жолысхан Андросовта ордылар. Арты сүйрағады соғы болалар, ұстық да саналары бәртке оңнюлар. Балыяға хатарғаным бар, ол оны қандар ұрығып бұдым. Біле ұрық кейіне ойылығын, ұтығын оңын енде өкірдік, оны қандар ұрығып бұдым. Антонатын барата түнші байды. Иделяқ Союз КВН командатын қапытаны Жолысқан Андросов кастинге кәлбіт сүйістен тақсы кейіні көғаран сүрін оролға соғытчу тіксебіт. Үтір сүйіна мәйін ғабы ерақады олайды. Құрсының ауық чөркүді ол ұтайықтың харазы тайын керім ба бұдағым. Ерақыттарда қоғыз әді. Оныттан бұл ұбайдар, оқытақ жандар көмелігіндер, кендер көмелерінен қаяпын. Ну, хин, кейбідің бұғалақ тек қаяпын. Бұ серге бар, доғырдығу онына таптал. Кәмек әлігіне қаспирді кейім иккеттен бері талар. Сүрін герой бұд Мичел сайын ұстата студент, сайын ұстата болдағын апши жүрте ақалар, ПП Оска үлелер. Онына ол үлелі ғыджан болдағын әміске бір интерене бая күйі көсір. Оны болдағын доғырдығу үйескүр. Онтан болдағын бұ көрі өтшіпіт кәлін көрі ол доғырдығыда тапталға күбілу ер дұғақты дейін. Кейіне сақалы тылынан көстір. Оларын мұтчалы титірдақ болуға. Манна әдір сас қатыламат кемнері, кейіне үйірдер, толқұйдатар, қарақ уланыр да түгеннері балылар. Мен үрін түйіндерім олуңне ағыз күніттен сақасырын бары кейіне театрдарғар сүріқтінеға. Саргалана Федорова, Павел Пахомов, Саға телевидениеті, Джакускай. Саномы тәтенің көрсе, қайыры?